Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom niam thiab tsoom txiv, tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej. Los ntsib nej nyob rau hnub ntawm no ces kuv kuj rov qab npaj npaj tau txoj me dab neeg Lis Zeej Kim uas yog ntu cuaj kiag lawm thiab. Yuav muab coj los tham txuas ntxiv ntu yim uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Nyob rau Lis Zeej Kim ntu ntawm no ces kuj yog ib ntu tham tau txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus los mus koom nrog rau kuv ntu ntawm no thaum pib mus kom txog ntua lub sij hawm thaum xaus thiab seb kuv ho muab Lis Zeej Kim ntu ntawm no tham tau mus zoo li cas. Es txawm rau kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, ces cia rau kuv muab Lis Zeej Kim ntu ntawm no pib xws li tom ntej no. Ua tsaug ntau. Hmo no ntuj tsaus nti hos teb tsaus ntais, xob ces nthe ti ntwg puag pem tej qaum zos qab zog tuaj mus xwb, hos ntuj ces los nag loj li loj xwb lauj. Hauv plawv zos ces Lis Zeej Kim thiab tus thawj tswv zos nrog rau tus kwv tij Hmoob uas Lis Zeej Kim tuaj so ntawd tag, lawv peb leeg tseem sib sab laj qees hais tias yog yuav ua li cas thiaj li yuav daws tau qhov teeb meem no es Lis Zeej Kim hais li ntawd muaj tseeb los tsis muaj. Mas thaum Lis Zeej Kim nws hais li no ces tus thawj tswv zos nws twb tsis ntseeg li na. Tiam sis Lis Zeej Kim hais tias yog tus thawj tswv zos tsis ntseeg ces kom tus thawj tswv zos tso ib co hluas hauv lawv lub zos no tag kis thaum lub ntuj kaj kom lawv mus saib rau puag pem hauv tsua los yog lub qab taw tsua pem lawv qaum zos pem seb puas muaj raws li Lis Zeej Kim hais. Yog hais tias nws tsis muaj raws li Lis Zeej Kim hais ces txhais tau hais tias Lis Zeej Kim tau dag lawv lawm tiag. Tiam sis yog hais tias tsis muaj tseeb raws li, yog hais tias muaj tseeb raws li Lis Zeej Kim hais ces kom lawv kav tsij maj nrhiav txoj hau kev yuav los txheem lawv lub zos no, es cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos no thiaj li yuav tsis ntsib txoj kev kub ntxhov thiab thiaj yuav tsis ntsib teeb meem. Ces hmo no Lis Zeej Kim thiab tus kwv tij Hmoob no nkawd nrog thawj tswv zos tham tham tas ces nkawd thiaj li tau rov qab los rau puag nram tus kwv tij Hmoob no lub tsev ces nkawd thiaj li tau los pw rau puag nram no lawm. Mas tus thawj tswv zos nyob rau hauv lawv lub zos no ces nws lub npe hu hais tias Ntsuab Yias no na. Ces thaum no Lis Zeej Kim tuaj hais li no rau tus thawj tswv zos tas nws los kuj tsis ntseeg Lis Zeej Kim thiab tiam sis nws kuj muaj ib nplooj siab xav kiag hais tias, Ub, nyob nyob ua cas tus hluas ntawd nws lam tuaj hais li ntawd rau tus thawj tswv zos no thiab lauj? Yog hais tias muaj tseeb raws li tus hluas no hais es yuav ua li cas? Yog hais tias tu pleb thiab nrub pleb raws li ntawd mas ntshe yuav tsum yog zaj los yog cov neeg nyob nruab dej ntawd lawv tuaj yuav muab lawv lub zos no nphau lawm xwb lauj. Ces nws mam li xav rau ntawm tus nab uas nws muab tua ntawd, uas yog tus nab dub tus thawj tswv zos no muab tua uas hnub lawv pais khawb pom ntawd ntag. Ces nws mam xav los txuas rau tej teeb meem uas Lis Zeej Kim hais no, ces ub, kuj xoo ntseeg kawg thiab lauj. Ces hnub no lub ntuj kaj zog xwb, thaum hais tias noj tshais tag nrho es nim no pom kev txoob ntawd ntuj ces yeej los nag tsis tu li ntag nyob rau hauv lawv lub zos no. Vim hais tias tus txiv huab tais zaj dub ntawm no nws yuav tso nag li ib tog li ntawd los npoog lawv lub zos no los tso lawv lub zos no kom thawm dej tag ces nws yuav nphau thiaj li yooj yim no ntag nws lub hom phiaj. Ces thaum no nws thiaj li tau txib kiag muaj plaub tsib leeg hluas khov kho txiv neej yawg caj npab tes taw ces ntug ntoob xwb ntag. Nws thiaj li hais kiag rau lawv hais tias kom lawv mus rau puag pem hauv tsua los yog lub qab tsua nyob pem lawv qaum zos pem thiab seb ho puas muaj tej yam teeb meem tshwm sim thiab txawv txaus ntshai li cas kom lawv los qhia rau tus tus thawj tswv zos no mas nws yeej tsis tau qhia hais tias yog Lis Zeej Kis hais kom lawv mus li na, tsuas yog nws hais tias yog nws hais xwb no. Ces thaum no cov hluas lawv los kuj tsis paub dab tsi thiab ces lawv thiaj li tiv nag thiab ceev nrooj tuaj rau puag pem qaum zos no lawm. Mas nram lawv zos no tuaj rau pem lub qab taw tsua pem no ces yeej deb tsawv na. Koj tuaj taw xwb ces yeej yog thaj tsam li 30 tawm nas this ntawd thiab thiaj li yuav txog thiab ntag. Ces thaum no lawv thiaj li ceev nrooj tuaj txog kiag rau puag pem lub qab taw tsua pem no uas yog ib qho hav zoov tsev tsaus nti thiab dub nciab, tsawb thiab hav hmab nrog rau tej xyoob ntoo loj loj ces huj yuv tsaus nti, ho siab li siab xwb lauj. Ntuj los los nag thiab muaj muaj cua thiab ces nplawm vij voog xwb. Lawv twb tsis paub dab tsi ua cas lawv tuaj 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 txog kiag rau ntawm lub qab taw tsua raws li tus thawj tswv zos hais rau lawv lawm na. Ntawd rau pem cov pob tsuas txhos kiag ces nws tsuas tshuav thaj tsam li tsib caug daj npab ntawd xwb ces yeej txog ntua lawm na. Ua cas lawv mam li saib ces hu, ua cas kiag ntawm lawv hauv ntej thaj tsam li ob dag peb dag ntawd xwb na, lawv mam li saib yog ib nyuag qhov uas ntxhab tsawv rau pem. Lawv mam li saib kiag ua cas tus tij kab pleb raws zaj qab taw tsua ntawd rau puag tod, ntxeev lees rau puag nram lub kwj ha uas sab laug rau nram lawv lub zos lawm thiab ntag. Tsis tas li ntawd los sab tod mus rau sab xis los nws yeej tu pleb nrees ti nkaus rau puag tom lub kwj ha sab xis tod lawm thiab. Ces tus txiv huab tais zaj dub ntawm no nws lub hom phiaj ces nws yuav muab lub roob tsua ntawm no los yog lub roob uas cov kwv tij Hmoob los yog lub zos Hmoob ntawm no nyob ntag. Nws yuav muab ntawm no nphau kom tau ib lub pas dej tau nyob rau ntawm ob tug dej sib tshuam no kom tiaj ntees xwb na, vim hais tias lub zos ntawm no lawv tau muab nws ib tug tub xeeb ntxwv tua tuag lawm. Ces ob tug nab ntawd ib tug ces yog nws tus tub xeeb ntxwv, ho ib tug ces yog nws tus ntxhais kiag ntag. Ces thaum no nws tus ntxhais ces khiav dim los lawm na, tiam sis tus tub xeeb ntxwv ces raug tus thawj tswv zos no muab tua tuag lawm ces tseem yog tus nab dub ntawd ntag. Ces nws tsis txaus siab nws thiaj li yuav muab lawv lub zos no nphau kom tag nrho. Ces thaum lawv pom kab pleb no mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li ntag. Ib txwm lawv tuaj laib laib hav zoov thiab lawv tuaj tej no yeej tsis muaj kab pleb no ib sim neej li. Tiam sis ua cas zaum no yuav txawv tas npaum li lawv tuaj txog, ces tib kab pleb ces tsis paub hais li ntag, dav thiab tsis dav los koj mus sawv rau hauv ces koj kiv li li thiab koj nrhab tes ntawd ces yeej tsis chwv ob sab tshaj av ntawd li na thiab tsis tas li ntawd los ntawd ces av nkaus dig hom dej ces ntxhawv nplhw nplhu hauv tuaj npaum nkaus li cov kua yig ib xwb. Ces thaum no lawv saib txawv dhau lawm ces lawv xav loj tsis khwv xwm lauj. Ces thaum no lawv thiaj li dhia zom zaws los rau puag nram tus thawj tswv zos no lawv lub tsev los yog rau puag nram zos Hmoob no nram no dua lawm thiab. Ces thaum lawv los txog lawv dhia ri rw los txog ces tus thawj tswv zos thiaj nug kiag rau lawv hais tias, cov hluas, nej mus saib rau pem puas muaj raws li tus tub hluas Lis Zeej Kim uas tuaj tshiab rau nag hmo hauv peb lub zos ntawd nws hais. Ces thaum no lawv sib sib xam tas ces tsis muaj leej twg kam hais li ntag lauj. Ces tseem muaj ib tug nws hais kiag rau tus thawj tswv zos tias, ub, thawj tswv zos, muaj tseeb tiag raws li tus hluas ntawd hais tiag na, peb mus ces yeej pom kab pleb tseem loj tshaj tus hluas ntawd hais thiab. Hais kiag tias koj mus sawv hauv ces koj ib dag ces yeej tsis txog pem tsis txog nrad li. Dej ces txhawv nplhw nplhu hauv los xwb, peb ntshai ces peb thiaj rov qab khiav los lawm xwb. Ib sim neej peb mus mas yeej tsis muaj kab pleb ntawd li na, tiam sis ua cas zaum no pem lub qab taw tsua pem ces tu kiag ib qho av zoo li ntawd lawm tiag, txawv kawg thiab txaus ntshai kawg li as. Ces thaum no tus thawj tswv zos poob siab lawm ntag ntawd. Tus thawj tswv zos Ntsuab Yias ntawm no nws thiaj xav zoj tias tus tub Lis Zeej Kim no nws yog leej twg tiag, ua cas nws twb tsis tau mus saib li nws ho paub thiab nws ho pom. Ntshe nws yuav tsis yog ib tug neeg dog dig lawm ntag. Tsis tau lawm lauj, yog hais tias muaj tseeb li no ces tus nab hnub ib kuv muab tua ntawd yuav tsum cuam tshuam nrog qhov teeb meem no xwb xwb li ntag. Ces thaum no nws thiaj li tau txib kiag rau ib tug hluas ntawd tuaj caum Lis Zeej Kim rau puag nram qab zog no ntag. Nws thiaj li hais kiag rau tias koj mus nram qab zog nram tus kwv tij Hmoob tshiab uas nws lub npe hu hais tias Keej no, koj mus caum tus hluas uas tuaj so rau hauv tus tub hluas Keej no nws lub tsev na. Koj mus caum kom nws tuaj pem no, kuv muaj lus ceev ceev xav ntsib nws, kom nws tuaj kom ceev me ntsis vim hais tias muaj lus tseem ceeb heev. Ces thaum no tus tub hluas no nws thiaj rw nrig tuaj txog rau puag nram, nim no qab zog nram no nws thiaj tuaj nrhiav tsuag tsuag tau lub tsev ntawm no. Ces nws mam li tuaj hais rau Lis Zeej Kim thiab tus Keej nkawd hais tias kom tus Lis Zeej Kim pais rau pem tus thawj tswv zos, nws muaj lus tseem ceeb thiab ceev heev yuav maj nrog Lwm Zeej Kim tham. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj paub kiag lawm hais tias yuav tsum yog qhov teeb meem nag hmo xwb xwb li na. Mas cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv zos no yog hais tias koj nyob qaum zos kuv nyob qab zog lawm ces yeej tsis sib cuam zos li vim hais tias txheej ntawd yog hais tias zos loj loj li ntawd lawm ces koj ces tsuas paub ib puag ncig ze rau ntawm koj nyob xwb na. Nram qab zog tom ntej ces koj yeej tsis paub li lawm, ib co neeg ces yus twb tsis paub txog li. Ces tus hluas no tuaj nws thiaj yuav tau tuaj nug ces lawv mam li qhia ces nws mam li los hais tau Lwm Zeej Kim nkawd. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj li hais rau tus txiv tsev keej hais tias yog hais tias tus thawj tswv zos nws hais li ntawd lawm ces seb tus txiv tsev keej no nws puas ua dab tsi, yog tias nws tsis ua dab tsi ces kom ob niag ob leeg tuaj mus rau pem no seb thawj tswv zos hais dab tsi rau nkawd. Tiam sis tus txiv tsev keej no nws thiaj li hais rau Lwm Zeej Kim tias, Ob, tus kwv lauj, koj mam li mus xwb tau lawm, kuv tseem tshuav me ntsis hauj lwm yuav tau mus ua thiab ces koj mam mus ib pliag seb thawj tswv zos nws hais li cas rau koj. Yog hais tias tsis yog tej yam nim no tseem ceeb yuav tau mus ua sai ces rov qab los nram tsev no, ho yog tias tej yam tseem ceeb nim no yuav tau mus li yuav tau mus ua lawm ces ceev faj tus kheej thiab nawb. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj ua li mas, yog ntawd ces tus txiv ntxawm los yog tus kwv tij, ces muaj hauj lwm dab tsi neb yeej meem ua mus nawb, ib pliag yog hais tias kuv los kuv mam rov qab los pab neb ua dua. Ces thaum no tus txiv tsev ntawd los yog tus txiv tsev keej nws thiaj hais rau Lwm Zeej Kim hais tias, Ua li ntawd mas koj mam li pais ib pliag koj ho los. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj nrog kiag tus hluas uas thawj tswv zos tso tuaj ntawd mus kiag rau puag pem tus thawj tswv zos lawm ntag. Ces thaum no nkawd tuaj txog ntua xwb, Lwm Zeej Kim nyuam qhuav tuaj txog ntua pem no Lwm Zeej Kim saib ua cas neeg ces tuaj puv npoj thiab coob li coob xwb, xyov tias lawv tuaj lawm dab tsi li ntag. Lwm Zeej Kim mas haj cas ntshai thiab poob siab nthav hais tias lawv tuaj dab tsi ua cas lawv yuav tuaj coob tas npaum li. Ces Lwm Zeej Kim pais txog xwb tus thawj tswv zos twb tawm plaws hauv tsev los muab Lwm Zeej Kim cab kiag tes mus rau hauv nws tsev lawm. Ces thaum mus txog hauv ces yeej tsis pub leej twg mus li na, muab qhov rooj kaw nrov pag rau thiab muab liaj kiag rau lawm ntag. Ces Lwm Zeej Kim pais txog Lwm Zeej Kim saib kiag rau ntawd ua cas lawv rau tib lub phaj tsum thiab tib tug tswm ciab ces txawb nrees rau ntawd. Lwm Zeej Kim saib zoj xwb Lwm Zeej Kim paub kiag lawm tias qhov no mas yuav tsum tham hauj lwm tseem ceeb lawm xwb ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kim pais txog kiag rau ntawd xwb ces nkawd twb zes kiag tus tswm ciab, mas ntawd ces muaj ib tug txwj hauv neeg paub tab hnov xaiv, noj tau hais tau, thiab yog cov coj noj coj ua nrog tus thawj tswv zos nyob rau ntawd thiab. Ces thaum no nkawd thiaj muab tus tswm ciab no zes tsuag tsuag ces tus thawj tswv zos nrog tau tus txiv neej yawg uas yog tus coj noj coj ua nrog thawj tswv zos nyob ntawm no, nkawd los ntshe yeej xav sim Lwm Zeej Kim thiab. Ces nkawd thiaj caw kiag kom Lwm Zeej Kim nws pab los siv khawv koob los yog los txheev zog nrov nrog thaiv lawv cov lus tsis pub nti thiab tsis pub ntxhe mus rau dab txheej dab qus tau hnov. Ces thaum no Lwm Zeej Kim los ua tsis tau li cas thiab vim hais tias lub zos ntawm no yog Lwm Zeej Kim nws tsis nqes tes pab ces ntshe yeej yuav tsis muaj tus los rau tes nrog li. Ces Lwm Zeej Kim thiaj li tau nqes tes pab na, ces Lwm Zeej Kim nws thiaj li muab kiag nws lub xib teg los twb kiag rau ntawm qhov ncauj, nws thiaj li txheev tsuag tsuag ib sob khawv koob tag nrho. Nws thiaj li tshuab kiag ib pas rau ces nws thiaj li coj los yaum rau ntawm tus tswm ciab ntawm no tus nplaim ces Lwm Zeej Kim muab yaum yaum ua peb teg xwb ua cas tus tswm ciab no ces ncig nrov plawg ib teg ntxiv ces tus tswm ciab no nws loj zog lawm ntag. Ub, thaum no thawj tswv zos nkawd ces ntsia nruj nruj thiab sib sib ntsia tas ces nkawd thiaj hais kiag rau Lwm Zeej Kim tias, Ub, me tub, koj mas muaj zoo khawv koob thiab txuj ci tiag tiag li, thov qhuas koj. Ua cas koj nyuam qhuav yog ib tug me nyuam tub, muaj hnub nyoog npaum li koj xwb ua cas koj txawm siv muaj zog nrov nrog zoo tag npaum li koj lawm? Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj hais rau thawj tswv zos nkawd hais tias, Tsis muaj thiab os thawj tswv zos, kuv tsuas kawm dog dig li no los tiv thaiv tus kheej xwb thiab. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj hais rau thawj tswv zos hais tias seb thawj tswv zos muaj lus dab tsi ces kav tsij tham ntag. Ces thaum no tus thawj tswv zos nws thiaj li hais kiag rau Lwm Zeej Kim hais tias, Me tub lauj, tsis hais los koj yeej paub, tsis qhia los koj yeej pom hais tias yog qhov teeb meem dab tsi kuv thiaj li hais koj tuaj ceev tag npaum no. Nws tsuas yog tib qho teeb meem uas nag hmo kuv hais rau koj es kuv hais tias hnub no kuv mam tso cov hluas mus saib ntag, tiam sis nws muaj tseeb raws li koj hais na. Nws yeej muaj tseeb raws li koj hais tiag, kab pleb ntawd ces yeej tu, tiam sis loj tshaj raws li qhov uas koj qhia rau peb ntawd lawm. Dej ces txhawv yaws hauv tuaj ho ntshe kuv hais kiag hais tias yog tias kab pleb ntawd tu rau puag hauv Peb lub zos no ces yuav tsum ciaj pas dej ntsuab xwb xwb li ntag. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj hais tias, yog muaj tseeb li koj hais lawm ces yuav tsum tau txheem na txiv xeev laus na, yog hais tias tsis txheem qhov teeb meem no hmo li tuag xwb ces yuav tsum raug hmab xwb xwb li na nej lub zos no. Ces thaum no tus thawj tswv zos nws thiaj li hais kiag rau Lis Zeej Kis hais tias, ob me tub lauj, peb los tsis paub dab tsi thiab, tom ntej tom qab los peb tsis paub, dab tsi los peb tsis paub, ces thiaj li tau muab tus nab ntawd tua lawm. Hnub no teeb meem los raug rau peb lub zos no lawm tiag. Tiam sis kuj muaj txoj hmoo koj tuaj txog lawm thiab ces li cas los thov koj pab peb thiab lauj. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj hais tias, txiv xeev laus txhob poob siab, kuv twb tuaj txog lawm, kuv yuav tsum pab kom kawg nkaus kuv lub peev xwm thiab seb kuv ho yuav pab tau nej li cas. Yog hais tias txog thaum kawg kuv li peev xwm pab tsis tau nej lawm, kuv los tsis pom qab tu siab thiab. Ces thaum no Lis Zeej Kis hais li no ces thawj tswv zos nws thiaj li zoo siab hlo, nws thiaj hais rau Lis Zeej Kis hais tias, ob me tub, ua koj tsaug nawb, koj lam hluas thiab lam yau xwb koj kuj yog ib tug neeg txawj xav thiab paub tab kawg nkaus. Nrog peb cov laus no tham lawm ces yeej hais kiag tas lus hais tias peb ces twb tsis phim los nrog koj tham li os me tub. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj tias, txhob hais li ntawd thawj tswv zos, kuv los tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, tiam sis cia rau kuv mam li pab nej lub zos no seb ho puas yuav pab tau. Ces thaum no thawj tswv zos thiaj li nug rau Lis Zeej Kis ntxiv hais tias, ob me tub lauj, yog hais tias qhov teeb meem no zoo li no lawm yuav siv dab tsi thiab yuav ua txheej txheem zoo li cas los txheem thiaj li yuav tau. Ces Lis Zeej Kis nws thiaj li tau hais rau tus thawj tswv zos no hais tias, ob thawj tswv zos lauj, yog hais tias thaum xub thaum ntxov peb cov hnub nram ntej u es ntuj tsis tau los nag thiab kab pleb ntawd nws tsis tau muaj, mas ua li no nawb, koj mus nrhiav kom tau peb kauj xov paj dawb dawb coj los cab kom thoob plaws nej lub zos no ntag. Qhov no ces yog yuav cab thiab siv khawv koob los thaiv nej lub zos no tsis pub cov dab zaj dub ntawd nws tuaj rau hauv nej lub zos no ntxiv, thiaj li yuav nphau tsis tau nej lub zos, thiab yuav siv ib tug tshis nawb thiaj li yuav los thaiv tau nej lub zos no. Tiam sis nim no ces nws twb lig lawm, peb yeej yuav tsum ua li ntawd thiab, tiam sis yuav yog tag kis. Ces hais li no rau koj, tag kis ces koj npaj sawv ntxov kom tau nawb, koj npaj sawv ntxov kom tau ib tug tshis nrog rau peb kauj xov paj uas kom txaus cab ncig nej lub zos no ntag. Peb kauj kom ntau tshaj plaws nawb, cab kom thoob plaws nej lub zos no, qab zog qaum zos ntug zos, ob sab huv huv li ntag. Ces thaum no thawj tswv zos thiaj li hais tias, ua li ntawd mas me tub Lis Zeej Kis. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj hais tias, li ntawd xwb, kuv rov qab mus nram tsev ib pliag, yog tias tsaus ntuj los yog hais tias hmo peb yuav pib ntawd, hmo no ces twb yog hmo xiab 29 kiag lawm, tag kis xwb ces twb yog hmo hlub li tag, ces nej lub zos ces yuav raug nphau rau tag kis tsaus ntuj na. Ces hmo no wb yuav tsum pib qhov xwm txheej no mus lawm ntag. Ces thaum no Lis Zeej Kis hais li no rau tag nrho xwb ces Lis Zeej Kis nws thiaj li tau rov qab los rau nram tsev no lawm. Ces thaum nws los nram no ib pliag xwb tsaus ntuj ces Lis Zeej Kis nws thiaj hais rau tus txiv tsev keej hais tias kom ob niag tuaj rau pem tus thawj tswv zos no ntag. Ces thaum no nkawd tuaj txog kiag xwb, Lis Zeej Kis los khob khob qhov rooj xwb ua cas thawj tswv zos txawm xiv ya ntxiag los qheb tau qhov rooj thiab rub kiag Lis Zeej Kis nkag rau hauv. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj li nug kiag tias, thawj tswv zos, hauv koj lub tsev no puas muaj tej kis kom ti thiab nraim rau wb ob leeg tus kheej mus zaum xwb? Ces thaum no thawj tswv zos thiaj tias, tsis muaj na me tub na, tiam sis mam siv kuv lub txaj los tau. Ces nws thiaj hais kiag nws poj niam me nyuam poj lag tub se tawm kiag los kho chaw rau tim txaj qhua ces lawv mus pw rau tim tag lawm. Ces thawj tswv zos thiab Lis Zeej Kis thiab rau tau tus txiv tsev keej nkawd thiaj li tau pais zaum kiag rau hauv lub txaj. Tim lub txaj ces yeej loj vam vus thiab zaum hauv ces yeej dav fo yeej tsis khuam tes khuam taw. Ces thawj tswv zos nws thiaj hais kiag rau Lis Zeej Kis hais tias, yuav ua li cas ntxiv me tub? Ces thaum no thawj tswv zos ces saib los lawm yeej kub siab kawg nkaus li. Ces Lis Zeej Kis thiaj hais kiag tias, cov xov paj kuv hais koj, koj npaj puas tau tau, thiab tus tshis ne koj npaj puas tau tau? Lis Zeej Kis thiaj tias, thaum no Lis Zeej Kis nws thiaj hais rau li no rau tus thawj tswv zos. Ces thaum no thawj tswv zos nws thiaj li teb rau Lis Zeej Kis hais tias, ob me tub lauj, qhov koj ces puas tab kuv twb hais cov hluas lawv mus npaj tau tuaj lawm. Cov xov paj ces kuv muab tso rau tim taug tsev thiab, tiam sis tus tshis kuv muab khi rau nram qab txhab nram xwb as. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj tias, npaj tau ces zoo, kuv tsuas lam nug xwb, qhov no tsis tau siv os thawj tswv zos, yuav yog tag kis thaum lub hnub tawm plaws ces peb mam li siv. Ces hmo no los wb ua qhov no ua ntej tso. Ces Lwm Zeej Kim thiaj hais kiag rau thaj tswm zos mus npaj kiag tau lub me nyuam phaj los txawb kiag ib tug tswm ciab thiab txawb kiag ib tug xyab ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj hais rau txiv tsev keej hais tias kom nws saib Lwm Zeej Kim thiab thaj tswm zos nkawd lub tsev kom yuav zoo, es nkawd yuav tau pais nrog cov nab zaj dub no tham nyob rau nab zaj dub lub teb lub chaw los yog lawv qhov chaw uas yuav tuaj nphau Lwm Zeej Kim thiab tus thaj tswm zos ntawd qhov chaw nyob uas yog lub zos tam sim no kiag. Ces thaum no lauj, Lwm Zeej Kim thiaj li zaum kiag quav tes quav taw thiab muab kiag tus thaj tswm zos ntawd zaum quav tes quav taw muab pav qhov muag tib si lawm. Ces Lwm Zeej Kim thiaj muab kiag nws ob sab tes los npuab rau Lwm Zeej Kim ob sab. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj li txheev kiag nws txoj khawv koob rho ntsuj rho lauv rho ntsuj rho plig tuaj mus rau sab duab yeeb ntawd lawm ntag. Ces Lwm Zeej Kim txheev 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 ntau plaws, ces nkawd rua muag kiag xwb ua cas nkawd twb tshwm plaws rau pem qaum zos pem no uas yog pem tus thaj tswm zos lawv lub qaum zos uas yuav tuaj mus rau pem kab pleb thiab qhov uas txoj kev tho tog lawv twb tho tau pem no lawm. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nkawd rua muag kiag ua cas tshav ntuj nrig ho tshav ces kub li kub xwb. Nyob rau sab nraud mas los nag loj li loj, xob ces nthe ntwg ntwg tiam sis tuaj txog kiag hauv no ces huaj yuav tshav ces kub li kub xwb tsis paub hais li ntag. Nyob sab neej ces nws yog tsaus ntuj lawm na, tiam sis ua cas tuaj txog sab no ces tseem yog tshav ntuj kub li kub ho lub hnub ces nyuam qhuav tawm yuav luag ntseg puag saud xwb. Ces nkawd mam li ceev nrooj nram no tuaj txog rau pem kab pleb uas cov hluas los hais rau Lwm Zeej Kim ntawd ua cas nkawd mam li saib ces muaj tib tug cub tub rog lawv tuaj sawv ua phiaj vias pem no npaj nphau lawv lub zos no lawm xwb ntag. Lwm Zeej Kim thiaj li nres zoj cheev zoj. Ces thaum nkawd tuaj txog rau pem qaum zos pem no uas ze ze rau ntawm tus kwj deg los yog kab pleb uas cov hluas tau los qhia rau tus thawj tswv zos no lawm ntag, nkawd mam li saib ces yuav tub rog ces coob li coob ho ua phiaj vias xwb ntag, sawv raws txoj pleb uas yog sawv raws kab pleb uas lawv rhawv tuaj mus ntawd ntag. Nraum no ces dej ces ntws nplhis nplhus ho av nkaus li nkaus xwb, tiam sis nyob rau sab nruab yeeb no ces huaj yuav tib txoj kev mas du li du thiab loj li loj, yog kev tus kwj los yog hais tias txoj kev lawv khaws tuaj mus nram kwj ha dej tuaj mus ntag. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nkawd nyob nram no saib zoj ib nrab ces yog tub rog zoo nkaus neeg ntag, tiam sis ib nrab ces yog zaj xwb, sawv ua phiaj vias pem. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj hais tias, thawj tswv zos, koj lwm sim saib seb mas, tam sim no lawv twb tuaj sawv txhij vog npaj khov kho lawm ntag, dhau hmo no lwm hmo xwb ces nej lub zos no yuav tsum raug nphau xwb xwb li. Thaum no thawj tswv zos saib zoj ua muaj tseeb tiag, lawv ces tuaj sawv coob li coob puv nkaus tus kwj hoob los yog hais tias puv nkaus kab pleb ntawd ua phiaj vias rau ob sab kwj ha lawm xwb. Ces thaum no thawj tswv zos nkawd thiaj li ceev nrooj mus txog pem, ces thaum no ib tug zaj los yog hais tias ib tug thawj hauv rog ntawd nws pom kiag Lwm Zeej Kim nkawd xwb ces nws thiaj li taw tes ntshis tuaj rau Lwm Zeej Kim hais tias, neb ob tug ntawm neb yog leej twg, ua li cas neb thiaj li tuaj txog rau ntawm no? Ces thaum no los Lwm Zeej Kim thiaj hais tias, ub, cov kwv tij, wb ces nyob rau nram lub zos Hmoob nrad xwb thiab, wb tuaj no wb muaj me ntsis lus yuav tuaj nrog nej tus txiv huab tais tham. Yog li ntawd nej tus txiv huab tais nyob rau qhov twg, thov nws los ntsib wb, wb muaj lus me ntsis yuav nrog nws tham no. Ces thaum no tus thawj hauv rog me ntawd nws thiaj li nthe vog thiab ua lub qhov muag ces tuaj kub tsib rau Lwm Zeej Kim hais tias, zoo li neb xwb yuav nrog peb tus txiv huab tais tham no los tsis muaj hnub kiag. Hnub no nej cov kwv tij Hmoob los yog nej cov nyiag Hmoob ntawm nej, nej cov noob neej ntawm nej tau muab peb ib tug tub huab tais tua tuag nyob rau ntawm no lawm mas, nej lub zos no yuav tsum ntsib teeb meem thiab yuav tsum raug nphau xwb xwb li mas thiaj li zoo peb tus txiv huab tais lub siab. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj li hais ntxiv hais tias, txias txias tus kwv tij, muaj dab tsi maj mam tham, muaj dab tsi maj mam hais, yuav tsum muaj chaw txawb chaw rau xwb xwb li. Tsuas yog xav ntsib nej tus txiv huab tais xwb es tsis tau los? Ces thaum no nws thiaj li hais kiag rau Lwm Zeej Kim tias, peb tus txiv huab tais nws tsis tuaj, nws nyob nram hauv tsev lawm, nws tsis tuaj rau ntawm no. Yog tias neb muaj dab tsi ces neb yuav tsum hais rau peb es peb mam li mus qhia rau nws xwb. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj li hais tias, tau kawg, yog hais tias nws tsis tuaj los mam li hais rau neb, neb mus hais rau nws los yeej tau. Tiam sis wb tuaj no ces yog wb xav tuaj nrog nej tham, yuav tsis pub nej nphau lub zos Hmoob nram no thiab yuav tsis pub nej ua phem rau lub zos Hmoob nram no ntag. Ces thaum no tus thawj hauv rog ntawd nws thiaj li npau taws vog, nws thiaj li thau los nws ib rab ntaj ntawd duav los rau seeb los tuav kiag rau ntawm tes thiab taw ntshis rau Lwm Zeej Kim hais tias, Neb ob tug me nyuam Hmoob kuav taw ntawm neb ua cas xav hais tias ntshe neb yuav tuaj zoo no neb tseem tuaj hais li neb xwb. Yog neb yuav rov qab ces cia li rov, yog hais tias neb tsis rov qab ces kuv tus ntawm no ntag yuav yog tus muab neb ob lub caj dab ntawm neb txiav pov tseg ntag. Ua zoo cas tsis neb muaj taw tuaj xwb neb tsis muaj taw rov lawm. Ces thaum no Lwm Zeej Kim los nws yeej tsis ceeb tsis ntshai. Thawj Tswv Yawg ces ntshai li ntshai twb tsis kav hais ib lo lus li. Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj hais tias, Siab txias txias tus kwv tij, wb tsuas yog hais zoo xwb, wb tsis xav nrog nej sib dag sib zog. Wb tsuas yog xav nrog nej tham zoo zoo xwb. Twb ntshai tsam zoo li no thiaj hais kom nej mus hu nej tus txiv huab tais tuaj nrog wb tham, tiam sis nej twb tsis yeem wb thiaj li tau hais rau nej xwb. Wb los maj wb tsis muaj sij hawm ntau yuav nrog neb tham, wb hais li no xwb. Yog hais tias neb mus hais rau neb tus txiv huab tais nws tsis zoo siab, ces kom nws tuaj nrog wb tham nyob rau nram zos Hmoob nrad, tuaj tus neeg tseeb tiag, tuaj lub cev muaj zam tseeb tiag nrog wb tham los yeej tau. Ces thaum no Lwm Zeej Kim hais tag nrho li no xwb ces Lwm Zeej Kim nkawd thiaj li yuav rov qab lem fiav los, tiam sis tus thawj hauv rog ntawd ces nws nthe qho rau Lwm Zeej Kim hais tias tos tso. Ces Lwm Zeej Kim thiaj li rov qab tig loo zos, nws thiaj li saib saib rau Lwm Zeej Kim tag nrho, nws thiaj li hais kiag rau Lwm Zeej Kim tias, Os, kuv saib kuv twb yuav paub koj lawm sub. Koj ces txawm yog tus tib neeg uas thawj tub rog Mas Tuj nws hais tias muaj muaj txuj muaj ci uas thawj tub rog Mas Tuj tawm tsam tsis yeeb ntawd ntag los. Ces Lwm Zeej Kim thiaj paub kiag hais tias thawj tub rog Mas Tuj nws dim los rau hauv lawv lub vaj loog no lawm thiab ntag. Ces Lwm Zeej Kim thiaj tias, Yog lawm, kuv tuaj no ces yeej yog yuav tuaj hla ntawm lub zos Hmoob no mus rau sab hnub tuaj. Tiam sis kuv pom tau hais tias neb ua tsis yog kev tsis yog cai rau lub zos Hmoob ntawm no lawm. Yog hais tias nej pom zoo raws li wb hais los yog peb sib tham kom nkag siab ces nyob ntawm nej tus me nyuam thiab nej tus zoo heev neeg ntawd seb nej yuav nqi taub hau ntau npaum li cas ces hais peb mam li them rau nej xwb yeej tau. Tsis tas yuav sib dag sib zog no li. Peb nyob ua ke yuav tsum sib pab sib hlub ua kwv ua tij thiaj nyob tau ua ke mus kom ntev mus rau lawm yav tom ntej. Ces thaum no tus thawj hauv rog no nws thiaj tsis quav ntsej Lwm Zeej Kim hais li ntag. Nws thiaj hais tias, Tsis quav ntsej, peb tsuas ua raws li thawj tswv zos los yog peb tus txiv huab tais zaj dub ntawd nws hais xwb, peb tsis mloog leej twg hais. Ces thaum no Lwm Zeej Kim hais tias, Wb los tsis muaj sij hawm ntau xwb. Yog hais tias nej tus thawj txiv huab tais nws tsis zoo siab kom nws tuaj nrog kuv tham nyob rau lwm hmo los yog hmo no yeej tau tag nrho. Ces nej mus caij luam lus rau seb nws hais li cas, wb yuav maj rov qab ces wb rov qab lawm thiab. Wb yuav tsis nrog nej tawm tsam sib dag sib zog kom muaj qaij tuag tshav nrog li no, nws yog ib qho uas tsis zoo saib. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj li rub zoo thawj tswv zos tes, nkawd thiaj li lem fiav rov qab los mus lawm. Ces thaum hais tias nkawd los mus lawm, Lwm Zeej Kim paub zoo hais tias coj thawj tswv zos tuaj yog hais tias tawm tsam nrog cov kwv tij thiab nrog cov neeg phem thiab cov tub rog ntawm no, ces thawj tswv zos yuav tsum raug mob xwb xwb li, txog qhov hais tias txoj sia tus tau los yeej muaj. Ces nws thiaj muab thawj tswv zos rub loo los rau puag nram zos no lawm. Ces thaum tias Lwm Zeej Kim tib chua thawj tswv zos ntawd xwb ua cas nkawd tsim dheev los. Ces thawj tswv zos ces tshee li tshee thiab ib ce ces tshee laim dais ho ntsej muag ces tuag tas li. Thawj tswv zos thiaj hais tias rau Lwm Zeej Kim tias, Ub, me tub, ua cas mus txog hauv yuav pom tib co txawv li txawv txaus ntshai li txaus ntshai xwb es yog ua li cas tiag? Ces thaum no Lwm Zeej Kim thiaj hais tias, Cov ntawd ntag yog cov tub teg tub taw peeb zeej peeb muas yuav tuaj nphau nej lub zos ntawm no ntawm. Tus txiv huab tais tiag tiag ces nws tsis tuaj na, lwm hmo mas yuav tsum tuaj xwb. Yog hais tias wb mus nrog li no tham tas lawm, tiam sis wb mus nrog lawv tham tas li no lawm, lwm hmo tej zaum lawv yuav tsis tau nphau thiab. Ces tag kis seb los yog hmo no seb mam li saib xyuas nej lub zos no kom zoo, thiab seb tag kis nws ho yuav tshwm sim teeb meem dab tsi, yuav xoo ua li cas los peb mam li rov qab ua mus ntxiv na. Ces thaum no Lwm Zeej Kim nws thiaj li hais kiag rau txiv tsev Luj txiv tsev Keej hais tias kom nkawd los mus rau nram tsev no. Ces thawj tswv zos los nkawd mus hauv ces ib pliag xwb, tiam sis nram no ces twb yog ib tag hmo lawm. Ces nkawd mus kiag ib pliag zog xwb ces thawj tswv zos nws sab sab ces nws thiaj li mus pw lawm. Ces Lwm Zeej Kim nkawd los txog rau nram no, Lwm Zeej Kim ces nws yeej tsis pw na, nws rov qab los nyob kiag ntawm nws qhov chaw pw. nws rov qab txheev tsuag tsuag nws ib txoj khawv koob thaiv kiag lub vaj lub tsev uas Lis Zeej Kis tuaj nyob ntawm no thiab. Lis Zeej Kis ne thiaj li rho kiag nws tus ntsuj tawm plaws tuaj rau puag pem qaum zos pem no, yuav tuaj soj ntsuam thiab seb ho puas yuav muaj tom txwv los yog cov neeg uas txiv huab tais zaj dub tso tuaj txov lawv cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zos Hmoob no ntag. Ces thaum no lauj, Lis Zeej Kis nyuam qhuav tuaj txog kiag pem no xwb ces Lis Zeej Kis nws thiaj li tau dhia rhees rau tom ib lub pob ntoo loj tsawv puag tom no uas yog yuav tiv thaiv thiab yuav nyob tom no nkaum thiab seb ho puas yuav muaj neeg phem tuaj li cas rau hauv lawv lub zos Hmoob hauv no ntag. Ces ua cas Lis Zeej Kis nws nyuam qhuav ploj ntais rau tod, nws nyuam qhuav zom zoj ib pliag xwb ua cas txawm sis pom tib tug tub rog hnav tib ce khaub ncaws ces dub nciab hos es rawv ib rab ntaj nkhaus vos nraum nraub qaum no thiab maj mam dhia tub tauj tub tauj tub tauj raws txoj kev uas puag ta thaum Lis Zeej Kis coj tus thawj txwv zos nkawd tuaj mus ntawd ntag. Tuaj txog kiag rau ntawd ntshe nws hnov Lis Zeej Kis ntxhiab lawm thiab los ua cas nws tseem nres zog ntag lauj. Nws tseem xav zoj rau tod xav zoj rau tod tsis muaj neeg, ua cas nws tseem ntsia ntsia tuaj rau tom Lis Zeej Kis no ib pliag zoj, ces nws tseem tuaj kiag rau nram no lawm. Lis Zeej Kis paub zoj tias cov no ces yuav tsum yog tus txiv huab tais zaj dub no nws xa tuaj ua phem rau lawv cov kwv tij Hmoob nyob hauv lub zos no lawm xwb xwb li ntag. Ces tom qab thaum uas Lis Zeej Kis nws hais li ntawd rau, Lis Zeej Kis thiab thawj tswv zos nkawd hais li ntawd rau tus thawj hauv rog me ntawd tas ces nws thiaj li muab lus rau ib tug thawj hauv rog uas zog me zog nws thiab xa lus mus rau txiv huab tais zaj dub. Ces thaum no nws xa tej no thiab muab teeb meem ib puas tsav yam coj mus qhia rau txiv huab tais zaj dub, ces txiv huab tais zaj dub nrog rau nws ib tug tub hlob, nkawd ob leeg thiab nws tus thawj hauv rog sab laug sab xis uas yog Yawg Mas Tuj thiab tus uas sab xis uas thaum ntawd Yawg Mas Tuj nws hais hais rau Lis Zeej Kis ntawd ntag, lawv ces sawv daws puav leej tuaj rau puag pem qhov Lis Zeej Kis coj tus thawj tswv zos nkawd tuaj ntsib pem no tag nrho lawm, vim hais tias twb ze ze qhov teeb meem uas lawv yuav pib thiab lawv yuav ua no lawm. Ces thaum no Lis Zeej Kis tawm plaws los cov no ces yog ntawd ces twb tuaj dhau kiag nrad lawm na, ces Lis Zeej Kis thiaj lawv qab zog nram no pais txog. Ua cas yog ntawd taug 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 kev yuav luag tuaj tshwm rau ntawm lawv lub ntug zos ntawm no, ua cas yawg pheej hnov zoo nkaus muaj tsim rhiab ib ce thiab xob xob ib ce ne. Yawg tig loo los saib pem ua qab ua cas Lis Zeej Kis twb sawv nreg nroov pem no, qais tes qho pem no thiab hais kiag lus tuaj rau tus kwv tij ntawd los yog tus neeg phem ntawd hais tias, koj tus ntawm ko yog leej twg, ua li cas koj lam tuaj rau hauv lub zos ntawm no, yog koj muaj teeb meem dab tsi thiab koj muaj hauj lwm dab tsi yus tuaj rau hauv no? Ces thaum no yog ntawd ces yeej tsis nrog Lis Zeej Kis tham lus na, vim hais tias lawv zos zaj no lawv yeej chim tshaj plaws li lawm. Tus txiv huab tais zaj dub nws hais rau cov tub rog no hais tias yog pom ces tsis tas nrog tham lus li na, tua tsis txuag. Ces thaum no nws thiaj li thau loo nws rab ntaj los nrog Lis Zeej Kis sib tawm tsam. Ua nws thiaj li sib tham tes tham taw thiab Lis Zeej Kis thiaj li muab nws rab ntaj thav poob kiag rau hauv av, thiab Lis Zeej Kis thiaj li rho ib nrig rau ntawm nws hauv siab, nws thaub nco tiam sis nws lub tsho ces tuab li tuab thiab nws yog tooj yog hlau xwb. Ces Lis Zeej Kis yawm ntaus li ntawd los yeej tsis mob nws, nws rov qab sawv tsees los nqus zaws nws lub nrig nrad tuaj. Lis Zeej Kis paub zoj tias yog Lis Zeej Kis lub zog li no xwb nws yuav tawm tsam tsis yeej. Ces thaum no Lis Zeej Kis thiaj li dhia rhees pem no thiab nqus kiag nws lub nrig lauj xeeb pem no, tswm ua nws nrov phooj rau ntawm tus yawg ntawd hauv siab, tus yawg ntawd ces thaub ncho rau nram hav. Tus yawg ntawd sawv tsees los plhws plhws hauv siab twb thiab. Tus yawg ntawm no los nws yeej tsis yog ib tug neeg dog dig thiab txhob txij. Txiv huab tais zaj dub xa tuaj nws yeej yog ib tug neeg uas heev txuj thiab muaj hwj chim kawg nkaus li. Nws thiaj li dhia rhees nram los, nws twb raug Lis Zeej Kis lub nrig tooj dub lawm los ua cas tseem muaj khawv koob los yog tseem muaj dag zog loj kawg nkaus li. Nws thiaj dhia nram los nws muab nws lub xib teg nram los ces huj yus tib lub xib teg ces ncho paj lug thiab liab ploog nram tuaj xwb na. Lis Zeej Kis tsis tau pom dua ib co khawv koob los yog ib co txuj ci uas thaum ntaus tuaj lawm es lub xib teg yuav liab ploog li no ces Lis Zeej Kis nws tsis paub cug ces nws thiaj li zam zoj dhau plaws. Nws saib xib teg ntawd tuaj mus npuaj rau ib tsob me nyuam ntoo ntawm Lis Zeej Kis ib sab ntawd ces teb ua nws dam daws thiab tu nrho xwb. Ua muab zog tiag tiag, tus yawg no zog nrov nrog tsis dog dig kiag. Ces thaum no Lis Zeej Kis xav zoj hais tias tsob noob txiv huab tais zaj dub ntawm no tsis yog neeg dog dig kiag, lub vaj loog ntawm no yuav tsum muaj zoo xib fwb xwb xwb li ntag. Ces Lis Txeej Kim thiaj li txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tas no tag nrho ces Lis Txeej Kim thiaj rov qab dhia rheev los rau ntawm tus yawg ntawd. Lis Txeej Kim thiaj nrog sib tham tes tham taw ua peb teb ces Lis Txeej Kim thiaj li rho ib nrig rau nws ntsej muag thiab Lis Txeej Kim thiaj li muab nws ntaus ntog kiag rau hauv av. Tiam sis nws yeej tsis ua li cas li ntag. Lis Txeej Kim thiaj li xav zoj hais tias tsis tau lawm. Yog hais tias ntawm Lis Txeej Kim nws muaj cuab yeej ces nws kuj yuav siv tau thiab, tiam sis nws tsis muaj cuab yeej ntaj tej li ces nws sim los txov tsis tau tus neeg ntawm no li nawb, vim hais tias nws yog ib tug neeg uas khov thiab khoom heev li. Ntshe muab hais los lawm ntshe npaum nkaus li Lis Txeej Kim lawm thiab ntag. Ces thaum no Lis Txeej Kim thiaj thau kiag ntawm nws duav siv los tau lub kauj toog npab tooj dub ntawd na, Lis Txeej Kim thiaj muab txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob, muab yuj tom no mus ces yuj tom no mus ces cig tib lub nws liab ploog tom no mus teb zawm nkaus tus yawg ntawd ib sab caj pas ua nws, nws ces hnov kub nws sab caj pas nws ces nti huam loj huam ceem pw nrog av nti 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 tam sim ntawd ces cia yees tsis mus yog tib tug zaj dub uas nws luaj nkaus cav txos, ho tsis tag li ntawd los tuaj kub hwj txwv tej ces nkhaus vos thiab plaub tej ces tsa rhib, ho cov nplai ces nws tsis ho tuaj nrad tuaj ho tuaj pem no mus tig cov ntse ntse tuaj rau Lis Txeej Kim caj dab ces pluav txes quaj nrov qag nrov qag xwb, tiam sis nws yim ntsuab pom cas ces zoo nkaus lub kauj toog no ces muab nws zaws yuav tu yuav tu yuav tu txog tes li lauj. Ces nws ntsuab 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 ib pliag ces lub kauj toog no thiaj muab nws zaws nws, nws ces tu nrho ob zag. Thaum tu nrho lawm ces nws mam li zog ntog phaws thiab ntog nrov poog hauv av tshee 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 ib pliag ces siav mam li tu lawm. Ces Lis Txeej Kim paub lawm hais tias tsis tag li no na, yeej paub lawm hais tias tus txiv huab tais zaj dub no nws yuav tsum tsis txaus siab rau Lis Txeej Kim thiab thawj tswv zoo nkawd cov lus xwb xwb li ntag. Teeb meem yeej yuav tsum tshuav ntau yuav tau daws li xwb xwb li. Yog tias tsis ua tiag mas zaum no lawv lub zos Hmoob ntawm no yuav tsum ntsib kev phom sij thiab txaus ntshai xwb xwb li. Tej zaum ntshe lawv lub zos Hmoob ntawm no yuav tseem raug nphau thiab los twb paub tsis tau thiab. Ces tib no Lis Txeej Kim nws thiaj tsis mus txuas ntxiv lawm na, nws thiaj tau los nyob kiag rau nram ib lub qaum tsev uas yog nyob kiag rau ntawm qaum zos yuav mus rau pem kab pleb nrad. Nram no mas yeej yog hav dej loj thiab tiam sis ua cas lawv ho tsis tuaj nram no tuaj. Lawv ces puav leej tuaj nyob rau puag pem tus kab pleb los yog cov av uas npau npis nplho npis nplho raws li cov hluas lawv hais rau tus thawj tswv zoo. Tus thawj tswv zoo nws qhia rau Lis Txeej Kim ntawd tag nrho xwb. Ces ua cas nyob nyob ib pliag thaum hais tias nraum no ces lub ntuj twb yuav kaj, qaib ces twb pib qua zom zaws lawm. Lis Txeej Kim los nws yeej hnov qaib qua zom zaws lawm thiab, ua cas ntshe txiv huab tais zaj dub lawv tos ntev tsis pom lawv tus neeg los thiab cas. Thaum no ces txiv huab tais zaj dub nrog rau nws tus tub thiab ib tug thawj hauv rog thiab plaub leeg tub rog uas yog cov tub rog tshaj lij ntawd lawv thiaj rws nriag pem tuaj mus thiab ntag. Thaum tias tuaj tshwm plaws ntawd ces Lis Txeej Kim nyob nram no pom ua ntej tiam sis lawv ces tsis tau pom Lis Txeej Kim na thaum no. Ces thaum lawv tuaj tuaj tshwm plaws ntawm ntug zos uas do kiag ntawd ces yog cov tsev los mus lawm ntawd lawm xwb. Ces Lis Txeej Kim nws thiaj dhia nrov pauj nraum saum ib lub qhov muag tsev los nrov txawb nrov tauj hauv tsev no, ntsia ntsoov tuaj mus rau cov kwv tij Hmoob pem no, tav kiag lawv hauv kev pem no los yog ntsia ntsoov tuaj mus rau cov zaj dub pem no ntag. Tiam sis lawv tuaj no ces thiab zaj sab nruab yeeb no ces lawv yeej tsis ua tus zaj li na. Lawv ces tsuas ua tus neeg zoo nkaus peb tib neeg yaj ceeb no tuaj mus xwb tiam sis yuav hnav tsoo tsho txawv raws li peb Hmoob noob neej tiag tiag. Peb Hmoob noob neej ces nws yuav hnav lub tsho Hmoob npab xiav ris Hmoob tiam sis cov ceg loj loj tas zog li ntawd. Ho cov ntawd ces hnav tsho tshaj sab thiab hnav ib co tsho dab tsi muab pav pav rau hauv nws tus kheej, thiab tsis tas li ntawd los tom pob tw ces thiab tseem hnav tib lub nkaus pob tiab tiam sis lawv muab txiav ib qho ib qho ib qho ntawd ces tuaj yog tias cua loj ces ya plig plawg xwb ntag. Ces thaum no lawv pom kiag Lis Txeej Kim xwb ces tus txiv huab tais zaj dub nws twb paub kiag lawm hais tias tus no ces yog Lis Txeej Kim uas yog tus muab nws tus thawj tub rog mas tuaj ntaus sab sab ntag. Nws los zog ob ruam nram tej no nws thiaj li luag ntxhi thiab luag kiag ib suab nrov nrov pem tuaj hais tias, xav tsis txog hais tias nej Hmoob noob neej ntiaj teb no tseem tshuav ib tug zoo heev neeg thiab tshaj lij tas npaum li koj li ntag. Kuv tus txiv huab tais zaj dub ntawm no ua neej los laus li no, kav lub nroog kuv nyob ntawd los tau npaum ntau lub xyoo, twb tsis tau muaj ib tug neeg yuav tawm tsam yeej kuv thiab yuav muaj peev xwm ntaus tau kuv tus thawj tub rog mas tuaj muaj nqaij ntog chav nrog thiab kuv tus ntawm no tau li. Xav tsis txog hais tias nej Hmoob noob neej tseem tshuav ib tug zoo heev neeg tas npaum li koj thiab. zoo uas hnub no koj tuaj txog ntawm no, tsis yuam kev kiag li. Yog hais tias kuv txov tau koj, tom ntej no kuv lub hom phiaj haj yam yuav loj tshaj no ntxiv. Ces thaum no Lis Zeej Kim thiaj qaim tes qo nram no tos Lis Zeej Kim thiaj hais lus kiag rau tus txiv huab tais zaj dub ntawd hais tias, txiv huab tais zaj dub, koj twb yog tag ib tug txiv huab tais zaj dub kav nyob rau sab nruab yeeb. Ua cas muaj zoo txuj tsis coj mus siv kom tsim nuj, muaj zoo ci tsis coj mus siv kom tsim nqi. Qaum ntuj luag peej hlob muab tau zoo txuj zoo ci rau koj, koj muaj txuj muaj ci muaj hwm cheej lawm ces koj yuav ua li cas rau peb noob neej los koj ua no los? Tiam sis kuv qhia rau koj, txawm hais tias koj muaj zoo txuj los peb yeej muaj zoo ci thiab. Tiam sis tsuas yog hais tias peb Hmoob noob neej nws tsis nthuav txuj nthuav ci rau, vim hais tias peb tsis xav muaj plaub muaj ntug rau ib haiv neeg twg los yog ib leej twg. Tiam sis ntawm no pom tau hais tias koj ua tsis yog rau lub zos Hmoob no lawm, kuv thiaj li yuav tsum tau los rau tes. Yog hais tias kuv tsis los rau tes, lwm hmo los yog lwm lub sij hawm xwb koj yuav tsum muab lub zos Hmoob ntawm no nphau tag mus ua nyuj ua nees, ua qaib ua npua rau koj coj mus tua mus noj rau koj teb chaws xwb xwb li. Ces thaum no tus txiv zaj dub ntawd nws thiaj li luag nrov nrov thiab hais rau Lis Zeej Kim hais tias, tsis tau ua txhaum no los? Koj tsis paub koj tsis pom los ua cas? Tus thawj tswv zos nyob rau nram lub zos Hmoob nrad los yog nyob rau lub zos Hmoob ntawm no nws twb muaj peev xwm muab kuv tus me tub tua tuag kiag ntawm no ntawm ne. Ua cas koj tseem tsis paub thiab tseem tsis pom li no? Txawm koj tus los yog kuv tus, leej twg yug yeej mob plab thiab mob siab tib yam nkaus. Txawm yog koj los hais tias yog kuv muab koj tus tub tua tuag lawm koj yuav tsum tuaj muab kuv tua xwb xwb li. Ces thaum no Lis Zeej Kim thiaj hais tias yog lawm, txawm kuv txawm koj los yog tias koj muab kuv tus tub tua tuag kuv yuav tsum tua koj xwb xwb li. Tiam sis yog hais tias koj tua thawj tswv zos los yog koj ntes thawj tswv zos mus xwb ces tsis ua li cas na, tiam sis qhov no koj ua dhau cai me ntsis lawm. Kuv yuav tsum pub koj ua cas rau cov Hmoob nyob hauv lub zos no ntxiv li ntag. Ces thaum no tus zaj dub ntawd nws thiaj luag luag rau Lis Zeej Kim hais tias, ib tug me nyuam neeg li koj xwb koj xav hais tias koj muaj peev xwm tua tau kuv no los? Mam li tos saib thiab seb koj yuav muaj peev xwm npaum li cas. Yog hais tias hnub no koj tawm tsam yeej kuv tus tub los yog kuv wb ob leeg, ces kuv txaus siab tso nej lub zos ntawm no tsis ua phem rau nej lub zos ntawm no thiab tsis muab nej lub zos ntawm no nphau na. Tiam sis yog hais tias koj swb mas twb tsis hais nej lub zos ntawm no, koj los ntshe kuv tseem muab ntxum huv tib si thiab ntag. Lis Zeej Kim thiaj tias tau kawg, yog hais tias koj siab tsis quav dej plawv tsis quav ntshav, muaj zoo txuj yeej meem nthuav, muaj zoo ci yeej meem ua. Koj ua nyuj tuaj ces kuv yeej ua nees tov xwb ntag. Koj ua dej tuaj ces kuv yeej ua zeb thaiv xwb thiab yeej tsis pub kom koj ua li cas tau rau cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zos no li thiab. Ces thaum no tus zaj hais tag nrho li ntawd xwb ua cas daim txiv nrov fwj phooj rau Lis Zeej Kim hauv siab ua nws Lis Zeej Kim ces thaub nco li ob ruam. Lis Zeej Kim mas saib kiag ntawm Lis Zeej Kim hauv siab ua cas txawm siv doog kev qhov dub nciab ntawm na. Lis Zeej Kim paub zoo hais tias ntawm no yog nrig khawv koob lawm. Ua cas cov zaj dub ntawm no lub nrig khawv koob yuav heev thiab muaj ceem tag npaum li. Lis Zeej Kim thiaj li txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob, thau kiag tau ib rab koob me me ntawm Lis Zeej Kim dab tsho los Lis Zeej Kim thiaj muab tib nkaug rau li, Lis Zeej Kim thiaj li muab kem kiag ua nws dim pa kiag ces thaum no Lis Zeej Kim rov qab hnov nws ib ce sib kha lawm thiab. Ces ua cas tam sim ntawd xwb Lis Zeej Kim nyuam ua ua li ntawd tag nrho xwb, txawm tsis rov qab hnov nrov fwj tom tuaj ib zaug. Lis Zeej Kim saib zoj ua cas tib lub dab tsi ces liab ploog, ho tom pob tw ces yog tib lub cev zaj, ho ntawm no ces nws tsis yog lub taub hau zaj tiam sis yog tib lub zoo nkaus qe hlau tiam sis liab ploog xwb na. Thaum no Lis Zeej Kim paub tias cov no txawj ntaus nrig khawv koob muaj zog heev li. Ces Lis Zeej Kim thiaj li tib plhaw rau tom ib sab tuaj mus raug rau Lis Zeej Kim qhov chaw ntawd ces ua nws nrov toog, ua nws av ces txawm lug xwb. Thaum Lis Zeej Kim plhaw kiag mus txawb rau ntawm ib sab tod Lis Zeej Kim thiaj li muab nws rab koob uas yog nws muab nkaug nws qhov mob ntawd laim ua nws nrov fwj tuaj mus. Thaum no ces txiv huab tais zaj dub tus tub, nws thiaj li tau thau los nws rab ntaj ntawd nraub qaum los mus rho tas ntaj nplawm rau Lis Zeej Kim rab koob ntawd nws nrov npleeb no ua nws ya ntshis rau tom ib sab, nrov rij ruaj rau tom hav khaub lawm xwb. Nws thiaj li ya ntxhias tuaj nrog Lis Zeej Kim sib tawm tsam ob nyiaj ces sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus li. Koj los tej nrig tuaj kuv zam dhau plaws, kuv los tej nrig rau koj, koj zam dhau plaws xwb. Tus tub huab tais zaj dub ntawm no nws tsis yog ib tug neeg dog dig li thiab ntag. Tub huab tais zaj dub thiab txiv huab tais zaj dub ces muaj txuj muaj ci tib yam nkaus xwb ntag. ob yawg no hwm cheej ces sib luag zos sib npau zos xwb. Ces thaum no nws thiaj li thau loo nws rab ntaj fiav tuaj mus rau Lis Zeej Kim, Lis Zeej Kim nws yeej tsis muaj ntaj dab tsi li na. Ces Lis Zeej Kim thiaj li thau loo Lis Zeej Kim lub kauj toog npab dub uas yog lub tooj dub ntawd los Lis Zeej Kim thiaj dhia ib plhaw ntswj leem dhau plaws sab tom no. Lis Zeej Kim thiaj muab nws lub kauj toog npab dub ntawd laim tuaj npav kom khi tau los yog zawm tau tus tub huab tais zaj dub ntawm no, tiam sis nws los kuj tsis yog tus neeg dog dig thiab, nws thiaj rov qab muab nws sab tas ntaj uas yog rab ntaj nws tuam ntawd nplawm Lis Zeej Kim lub tooj dub ntawd, nws nrov nplhawb rov qab ya loo tuaj rau tom Lis Zeej Kim no, Lis Zeej Kim thiaj li dhia ntswj lees mus txais tau, Lis Zeej Kim thiaj li muab ntsaws kiag rau plab tsho lawm thiab Lis Zeej Kim xav zoj hais tias cov neeg no heev tiag tiag li, yog hais tias Lis Zeej Kim nws tsis ua tiag tiag, tsis xiv kom tag txuj tag ci tag peev xwm mas ntshe Lis Zeej Kim yuav tsum ci yeej xwb xwb li. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws thiaj li tau dhia rhees tom no nqus zoo nws lub dig lauj xeeb uas yog lub qe tooj dub tswm tom no tuaj mus ces tib lub ua nws ci nplas thiab nyob rau sab nruab yeeb no ces tib lub ces cig liab ploog, yog lub qe tooj dub tiam sis muaj peev xwm cig liab ploog tuaj mus ntag. Ntsa vus tuaj ntawm lub hwm cheej tuaj mus ua nws fwj npleeb rau yawg ntawm, yawg tub huab tais rab ntaj. Thaum nws pom tias Lis Zeej Kim tswm lub nrig lauj xeeb no tuaj mus rau tus tub huab tais no ces nws twb pom ntej, nws twb muab nws rab ntaj los mus thaiv ua nws nrov nrheeb ua nws. Tub huab tais ces thaub nco xwb, thaum Lis Zeej Kim poob nthav no ces nws twb rov qab tswm kiag lwm thib ob tuaj mus ua nws fwj nphooj rau tus tub huab tais no ua nws txiaj loo. Thaum no ces nws sawv tsees los, cov tib neeg nyob rau sab nruab yeeb no mas yog tias raug nrig lauj xeeb qe tooj dub lawm mas tseem muaj khawv koob zoo thiab tseem heev na, nws yeej yuav tsum hnov mob thiab ntov ntshav dhev xwb ntag. Ces thaum no nws thiaj yaws kiag nws lub tsho saib ces raws li tus thawj tub rog mas tuaj hais tiag tiag, muaj tib co hlab ntsha ces khiav rwv zwm raws ib thaj dub dub ntawd, tam sim ntawd ces ploj ntais lawm, doog dub nciab ho tam sim ntawd ces hnov mob taub zus taub zus rau hauv nws lub plawv lawm ntag. Nws saib zoj tsis tau, nws hais tias txiv, tus neeg no muaj zoo txuj muaj zoo ci heev, nws lub nrig muaj kuab heev li, peb tsis txhob tshav ze thiab txhob tuam yim rau nws lub peev xwm, tsam ib chim peb ho yuav raug mob thiab tuag tau. Ces thaum no tus txiv huab tais zaj dub no nws thiaj li dhia rhees sab tod tuaj. Ua cas thaum nws dhia rhees rau saum nruab ntug ces nws yees tshis ua tib tug zaj dub ces loj li loj xwb lauj. Loj li loj ho ntev li ntev, ya sa las tom tuaj npas yuav muab Lis Zeej Kim nplawm thiab yuav muab Lis Zeej Kim nqos kom ua nws Lis Zeej Kim ces siav tu nrho no ntag. Tiam sis ua cas thaum tuaj txog yuav luag txog Lis Zeej Kim xwb ces Lis Zeej Kim thiaj rho kiag nws ob sab tes los txheem kiag rau tus txiv yawg zaj dub ntawm no nws lub qhov ncauj ua nws Lis Zeej Kim ces swb zog xwb. Lis Zeej Kim nws lam me li ntawd tiam sis nws lub zog ces loj mus nkaus li tus txiv huab tais zaj dub no lawm thiab. Ua niag sib laub xa lub qaum zos ntawd ces ncog pa lug. Tam sim ntawd ces nyob nraum nruab yeeb no ces xob ces nthe ntig ntwg ho, cua ces loj li loj thiab ntuj ces los nag loj li loj xwb lauj. Tiam sis nyob hauv ces tshav yeej tseem kub kub tas zog li, yeej tsis muaj qhov tias tshav tsis kub li na. Ces thaum no Lis Zeej Kim thiaj nrog ob txiv tub no sib tawm tsam ntev loo. Cov thawj tub rog nrog rau cov tub rog me ces lawv yeej tsis tawm tsam li na, lawv ces tsuas nyob ib sab tom no ntsia xwb vim tias tau lus txib los ntawm txiv huab tais thiab tub huab tais nkawd lawm ces yuav tsum tau nyob tom no ntsia xwb. Thaum twg yog nkawd hais tias kom nqes tes no ces mam li nqes tes xwb thiaj li yuav tsis txhaum rau txoj kev txoj cai nyob rau hauv vaj loog. Ces thaum no lauj, Lis Zeej Kim thiaj nrog tus txiv huab tais zaj dub ntawm no sib laub sib laub sib laub pom khawv nkaus ua nws av ces ncog pa lug xwb. Ces tus Lis Zeej Kim thiaj dhau tib nrig rau ntawm nws qab pob tsaig ua nws ces fiav si thiab nws ces hnov mob kiag, nws thiaj fiav zoo rau tod rho tus ko tw los nplawm teb rau Lis Zeej Kim tav ua nws Lis Zeej Kim ces ya loo ib tis tuaj mus ntsaws rau ib tsob ntoo ua nws co qe txoog Lis Zeej Kim poob nthav. Thaum no Lis Zeej Kim sawv tsees los Lis Zeej Kim hnov mob Lis Zeej Kim nraub qaum ntsim txhe lawm na, Lis Zeej Kim xav zoj hais tias ua cas tus yawg ntawm no thiab tus niag tub huab tais ntawm no txuj ci yuav mus hlob tag npaum li. Kawg nkaus tias kuv twb ua heev kawg nkaus los kuv tseem tsis yeej thiab, yog hais tias kuv tawm tsam tsis yeej zaum no kuv yuav tsum tuag thiab lub zos Hmoob ntawm no yuav tsum raug hmo xwb xwb li na. Thaum Lis Zeej Kim paub tias tub huab tais zaj dub thiab txiv huab tais zaj dub nkawd yog ob tug neeg heev txuj heev ci lawm ces nws thiaj li tsis ua si lawm na. Thaum no nws thiaj li txheem tsuag tsuag nws txoj khawv koob uas yog txoj khawv koob txia mus ua tus zaj ntsuab ntawd ntag. Txheem tsuag tsuag nto plaws nws thiaj li txheem kiag tshooj ob tshooj thiab ntag. tuaj mus ntxiv ces thaum no Lis Zeej Kim txheev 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 ntau plaws, ces Lis Zeej Kim hnov Lis Zeej Kim ib ce ces kub lug thiab ntshawv hawm tuaj mus ho Lis Zeej Kim ces pom Lis Zeej Kim tej tes taw nkaum zus nkaum zus thiab ua nplai thi zim tuaj mus lawm xwb. Ho tub huab tais zaj dub thiab txiv huab tais zaj dub rog rau tom tub rog lawv nyob tom no ntsia ces huaj yuav, thaum no Lis Zeej Kim lub cev ces ua cas txawv zus txawv zus thiab ntev zus ntev zus lawm ntag. Thaum no ces txawv yog ib qho uas txawv kawg nkaus li. Tub huab tais zaj dub nrog rau txiv huab tais zaj dub lawv cov neeg sawv daws laus neej laus tsav no tsis tau pom ib tug neeg yaj ceeb los yog ib tug neeg yuav txawj txuj txawj ci thiab yuav txawj tej yam khawv koob thiab txawj ntau yam khawv koob zoo li Lis Zeej Kim kiag li. Ces thaum Lis Zeej Kim txheev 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 nws zaj khawv koob tshooj ob nto ntawd ces nws pom tau hais tias yog thawj thawj zaug uas nws los txheev txoj khawv koob no tawm tsam nrog txiv huab tais zaj dub thiab tub huab tais zaj dub nkawd ntag. Ces thaum no Lis Zeej Kim pom kiag ntawm Lis Zeej Kim caj dab teg, ob sab caj dab teg tuaj mus rau pem lub lwj cib ces txhawv kiag tib co nplai daj rhuv ho ci npuaj, tib co nplai ces xob vog xob vog, nws tsis yog txhawv es pem no mus ho nws txhawv nrad tuaj ces tib co hniav ces ntse ntse ua rau nrad zoo nkaus nplai zaug xwb ntag na. Ces thaum no txheev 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 li ntawd thiab nws txoj khawv koob no ces pib ua hauj lwm rau nws tus kheej ces thaum ntawd Lis Zeej Kim thiaj li txheev txhua txhua nws txoj khawv koob no tag nrho ces nws thiaj yees ntshis mus ua tus nab zaj ntsuab luaj nkaus li tus txiv huab tais lawm thiab ntag, tiam sis nws ho yog tib tug ntsuab xiab ho hwj txwm ces dawb paug ho txoob ces liab ploog xwb ntag. Ua txaus ntshai tsis txaus ntshai thiab ntag. Thaum no Lis Zeej Kim nws txheev txheev ntau plaws ces nws yeej tsis tos ntev li na, vim tias nyob rau sab ntsuj plig no nws txuj ci khawv koob yeej loj txaus thiab muaj txaus tiam sis yuav tsis npaum li sab nruab yeeb, yuav tsis npaum li sab yaj ceeb na, thiab nws yuav tsis npaum li Lis Zeej Kim lub cev tseeb tiag ces Lis Zeej Kim nws thiaj yuav tsis tos ntev, tsam chim nws lub caij nyoog tag los yog kaj ntug lawm ces nws yuav mus tsis tau rau sab yaj ceeb lawm ces nws thiaj li dhia rhees tam sim ntawd tuaj mus kauv yees thiab kauv pes lees xa av ces ncog paj lug tom no tuaj mus xwb. Ho tus txiv huab tais zaj dub los nws thiaj li tsis tos ntev, nws thiaj kauv yees xa av ces ncog paj lug tom no tuaj mus sib tog xwb. Ua tsis dog dig kiag. Tus txiv huab tais zaj dub no thaum nws pom hais tias Lis Zeej Kim mus ua tus zaj ntsuab no no mas nws me zog tus txiv huab tais thiab nws tseem hlub zog txiv huab tais zaj dub lawm thiab, tiam sis lub zog ces loj tshaj txiv huab tais zaj dub lawm ob npaug lawm na. Txiv huab tais zaj dub nws siv tag nrho nws li khawv koob thiab dag zog los txheev rau nws lub qhov ncauj ntawd es yuav tom rau Lis Zeej Kim kom caj dab tu nrho, tiam sis ua cas npawv qhov twg los nplua npleev, npawv qhov twg los ua cas nplaum ntxias xwb yeej tsis to li. Nws siv nws lub zog kawg nkaus los laub rau Lis Zeej Kim los ua cas yeej tsis nyob Lis Zeej Kim li. Mas Lis Zeej Kim muab zaws thiab muab nplawm thiab tsis tas los muab thov ces nta nplai tej ces nti zom zaws thiab tsis tas li ntawd los nqaij ces ntuag zom zaws xwb ntag. Lis Zeej Kim txheev txoj khawv koob tshooj ob no tshooj lawm mas Lis Zeej Kim yog ib tug neeg uas muaj hwj chim thiab heev thiab tsis tas li ntawd los tawv tshaj plaws li lauj. Lis Zeej Kim ces muab tus txiv huab tais zaj dub no nplawm ob teg thiab tsis tas li ntawd los muab kau yees ob peb teg thiab muab dua ob peb teg xwb ua cas tus txiv zaj dub no ces twb dov lam rau tom tub huab tais zaj dub thiab tsis tas li ntawd los nws ces da luam lawm xwb sawv tsis tau ho ntshav tej ces liab vog, thiab tsis tas ntawd nplai tej los hle tag txoov tej ces ntuag tas li. Tib tug pw tib tug nplaig ces chev leg ho sab li sab ua pa sub soom lawm xwb. Ces thaum no Lis Zeej Kim ces sawv ntse nrees tom no tib tug zaj ntsuab ho taub hau ces yoj yog yog yuav npav yuav qab tuaj muab tub huab tais zaj dub thov dua xwb na, tiam sis thaum no tub huab tais zaj dub pom tau tias Lis Zeej Kim nws yog ib tug neeg uas heev thiab txuj ci hlob heev li. Txawm hais tias tub huab tais zaj dub nws cov neeg kiag los yog nws li neeg kiag los ntshe yuav tawm tsam tsis yeej li, vim hais tias nws txiv kiag twb tsis muaj peev xwm yeej tau Lis Zeej Kim. Ces thaum no nws thiaj li hais kiag rau Lis Zeej Kim hais tias tos tso, siab txias txias. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws thiaj li hnov tub huab tais zaj dub nws hais li no ces nws thiaj li hais rau tub huab tais zaj dub hauv lub cev zaj tuaj mus tias, koj tseem tshuav dab tsi yuav nrog kuv tham thiab, muaj txuj dab tsi yeej meem thov tuaj. Hnub no yog kuv tsis tuag ces neb ob txiv tub ntawm neb yuav tsum tuag tag xwb xwb li. Ces Lis Zeej Kim nws hais tag nrho li no ces tub huab tais zaj dub nws thiaj hais rau Lis Zeej Kim hais tias, tos me me, kuv txaus siab thiab lees txais ua raws li koj hais, kuv yuav tsis nphau nej lub zos ntawm no, yuav tsis ua phem rau nej lub zos no ntxiv lawm. Nyob rau ntawm kuv tus kwv ces cia tag li no, tiam sis nco qab ntsoov, koj mus yuav tsum hais kom thawj tswv zos nqa nyiaj nqa txiaj tuaj them peb tus neeg li nqe taub hau nawb, vim hais tias nws tau ua txhaum lawm. Ho nyob ntawm nej lub zos thiab nej cov neeg ces peb yuav tsis quav ntsej txog lawm vim hais tias kuv pom tau thiab kuv paub tau loj luaj li no, kuv pom koj tib leeg yog tib tug neeg uas muaj zoo txuj zoo ci tiag tiag, tseem tseem yog Hmoob ib tug cawm seej thiab tseem tseem yog tib neeg ntiaj teb zoo ib tug heev neeg tiag tiag li. Koj mas kuv thov qhuas thov qhuas tos li tos li. Thawj tub rog mas tuaj ho qhuas los koj yeej zoo txuj zoo ci tiag tiag li, tsis dag li. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws hnov tus tub huab tais zaj dub ntawm no nws hais li no ces Lis Zeej Kim thiaj li thim kiag nws txoj khawv koob rov qab yees tshis los yog Lis Zeej Kim lub cev tseeb tiag, tib tug txiv neej yawg loj siab ntshua, tib tug tub hluas xwb, zoo nraug ntxiag ho plaub ces ntev nrhawv xwb. Ces thaum no tus thawj txiv huab tais zaj dub ntawm no nws raug mob li no lawm ces tub huab tais zaj dub nws thiaj nthe nqo rau nws cov neeg los muab txiv huab tais zaj dub coj kiag thiab lawv thiaj li tau lem fias rov qab los mus rau lawv teb chaws lawm. Ces thaum no Lis Zeej Kim paub lawm hais tias tiav lawm los li no ces yuav tsis muaj teeb meem dab tsi txaus ntshai lawm. Vim hais tias txiv huab tais zaj dub los nws txoj sia ces tshuav qhov tuag thiab qhov ciaj ces sib npaug zog lawm xwb ntag. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws thiaj tau thim kiag nws txoj khawv koob, nws thiaj tshwm plaws nyob rau sab yaj ceeb los thaum no ces qaib twb qua zom zaws lawm, twb tav thaj tsam tau li 3 moos ntawd lawm thiab ntag. Ces Lis Zeej Kim nws mam li qhau nws lub cev pw. Ces thaum no lauj, Lis Zeej Kim nws pw lawm ces nws pw pw ib pliag lub ntuj kaj ces nws mam li sawv los. Ces nws mam li hais rau tus txiv tsev keej hais tias, tus kwv tij, koj nyob ntawm no tos kuv, kuv pais me ntsis hauj lwm pem thaj tsam zos ib pliag kuv mam li los. Ces thaum no tus txiv tsev keej nws thiaj hais rau Lis Zeej Kim hais tias, tos rau me tub los yog tus kwv noj ob khawv mov tso koj mam li mus mas. Twb rau tau mov ntawm no thiab, noj mov tso mam li mus. Ces Lis Zeej Kim nws thiaj li hais rau txiv tsev keej hais tias, tus kwv tij los yog tus txiv ntxawm, nej kav tsij noj ua ntej, kuv pais ib pliag los kuv tshaib kuv mam li noj. Ces Lis Zeej Kim nws maj thiab ces nws thiaj ceev nrooj nrooj tau pem thawj tswv zos no lawm. Ces thaum tuaj txog Lis Zeej Kim nws thiaj hais rau thawj tswv zos hais tias, hnub no na, koj txiv koj ib co neeg lawv pais txhom ib co ncej, ib co me nyuam ncej nqaum laj kab tiam sis cab cov xov paj no peb txog peb txog na, peb kauj ces cab peb txog kom thoob plaws nej lub zos no. Ces thaum cab tau lawm ces rov qab tso neeg tuaj hais rau kuv, es kuv mam li tau pais, kuv mam li nqes tes ua lawm xwb, thiab mam li nqes tes siv tus tshis lawm xwb ntag. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws hais li no tag nrho ces nws thiaj tau rov qab los lawm. Ces thawj tswv zos nws noj tshais tsuag tsuag tag nrho nws thiaj tau txib kiag no nws muaj 10 tawm leej cov hluas ntag. Lawv thiaj nqa kiag peb kauj xov paj, tib kauj ces luj nkaus li lub ncauj kaws, tib kauj ces luj nkaus li lub ncauj kaws ho ib leeg txaus nkaus ib leeg txiv neej yawg kwv ntag, lawv muab kis khaub zig los rig rig rau ntawm ob tug ncej khaub lig los yog tus maim npuaj ntawd ntag. Ces thaum no lawv thiaj kwv kiag tuaj rau pem qaum zos, lawv thiaj li muab kiag es txhom kiag rau ntawm ib sab ntug kev ces ib co ua ntej ces lawv tho kev ho ib co ces lawv txhom cov me nyuam pas na. Lawv yeej tsis yam lawv txhom dog dig, lawv yuav txhom kom khov tshaj plaws li. Lawv kuj tsis yog cab siab siab thiab, lawv kuj tsis yog cab qe qe, ib co cab txij nkaus li neeg ntawd xwb, tiam sis peb txog xwb na. Ces lawv thiaj muab cab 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 ib tav su nkaus los mas yeej cab thoob plaws lawv lub zos ntawd. Ces thaum lawv cab thoob ces lub hnub twb qaij nroos lawm, ces Lis Zeej Kim, lawv thiaj li tso neeg tuaj raws Lis Zeej Kim mus. Ces thaum Lis Zeej Kim mus txog ces Lis Zeej Kim thiaj li tau muab kiag ob tug kub tshis coj los txhom kiag rau ntawm ob sab ntug kev thaiv txoj kev tsis pub rau cov neeg zaj dub lawv tuaj mus ua phem rau hauv lub zos no thiab tuaj nphau lub zos no ntag. Ces txij kiag hmo ntawd los mus rau hnub no ces nag tu lawm na, ntuj tsis los nag tshav kub kub lawm, nag ces tu, nas noog ces mam li hnov quaj, huab cua ces mam li pauv lauj. Ces thaum no ces Lis Zeej Kim nws ua tsuab tsuab li no tas ces nws thiaj li txheev kiag ib txoj khawv koob tuav cov xov paj no, txhawm rau kom cov dab zaj no nws tuaj tsawg tus los tuaj txog txoj xov paj, yog tias nws chwv ces yuav tsum kub xwb xwb li. Ces thaum no Lis Zeej Kim nws ua li no tag nrho ces nws mam li tau rov qab los rau puag nram tsev no lawm, ces lawv sawv daws mam li los rau nram no. Ces thaum tias tav su dua no ces Lis Zeej Kim nws mam li hais rau tus thawj tswv zos hais tias tau lawm, qhov teeb meem ces tag li no lawm na, nag hmo kuv twb mus daws mus tiav thiab mus nrog lawv tham tag, kuv tau muab tus txiv huab tais zaj dub ntawm no tua nws yeej yuav luag tuag. Kuv yeej xav lawm hais tias yuav muab ob txiv tub tua kom tag, tiam sis lawv thov thov lawv tsis pub kuv tua, lawv hais tias lawv mam li tsis tuaj nphau nej lub zos no lawm ces kuv thiaj li tsis tua, kuv thiaj li tau tseg nkawd, lawv thiaj li khiav mus tag lawm. Ces hnub no mus yuav tsis muaj ntuj tshav ntuj nag, ntuj yuav tsis los nag tas hnub tas hmo zoo li nej pom ntawm no lawm na. txog caij los nws mam li los, txog caij tu ces nws yeej yuav tu, nws yeej yuav tsis los ib hnub ib hmo zoo li tam sim no lawm. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus uas tseem koom koom nrog rau kuv ntu ntawm no thaum pib los txog ntua lub sij hawm thaum xaus no thiab. Es nyob rau lwm zeej kis ntu ntawm no ces cia rau kuv muab tham thiab pib los cheem tseg li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab thiab mloog txuas ntxiv ntu yuav tawm sai sai tom ntej no. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws tau mloog tas nej sawv daws tau txais thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.